Uasaartoq. Aaqqissuussuuvoq Salomina Tobiassen. Oqaluttuarfimmi akunnerup affaanik sivisussuseqartussami tusarnaassavarput Qeqertarsuarmiu 72-inik ukiulik David Broberg angalatilluni misigisarsimasaminik eqqumiitsunik oqaluasaartoq. David Broberg inuunermi annersaani aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqarnermik ingerlataqarluni Qeqertarsuup eqqaani angalasarsimavoq. Siullermik oqaluttuarissavaa inuusuttuaraatilluni qimussimik angalanermini misigisimasani eqqumiitsoq imalu aallartippoq. Tassa taamanikkut inuusuttuaraallunga aqissersiorlunga avunga avannamut itinnikkut qaarajuttuut pillunga. Ingerlasukassaallunga qimmikassaakka malugilerpakka apummut punaniarsarisut. Tassa pillutik niaqukassaat punagamik apummut unillungalu piusaaraluartut. Qassigileriallarakku siunerpianniit tassa apummut qaalluinnarsuunga. Siunerpianniit aqissersuup ornikkaanga nuna ajappaartorlugu imaattumik sulussuarmik. Ungasialaarluni. Tassa malugalugulu isumataarpunga naamik aqissiunngitsoq. Aqissimik anginersuugami. Tassa ornippaanga qimmikassaakkut tassa apummut pussimai. Ninguallallu sanequtsiarlunga pilerpoq saatuinnguanut qamutima siornatungaanut mikkami, unikkami. Qaqeqqaqaartorniarsarigaluarpoq oqaloruusapajuttorsuulluni. Naamik imaaliinnarluni ersinartitut misigisimasinnaagallarlunga ersinnginnama. Saneqqullunga naparissanut mikkami tassa soorlu tiguniaraanga. Uffa aallaasinga timmiarsiut saninni iparatarata tiummillu. Soorlu ersisassagaluarluni taakkuninnga. Kiisa qattulluinnarpara qimmikassaakka tassa ingerlasinnaanngimmata. Taamaalluni timmeqallaasapajuttorsuulluni saninnguannut mikkami. Saalluni, tunginnut saalluni qaqeqqaqaartoraluarpoq misigisimanarluni oqaluttoq. Kisianni tattoqaqqasorsuugami soorlu oqaasii nuanniillutik. Taava qattutigunaraminga qummut aallarami taannaana qaarajuttup kitaatungersua manissuajaaginnaalluni tappavunga sivisuaarpilussuarmik tarrikkiartortussaalluni. Aqissiuguni tigissagaluarpoq ilaa, aqissitut allatut tigilluni imaattussagaluarpoq. Kisianni sulussuani ajappaartuusiullugit majuarami tappavunga. Ingerlavoq, ingerlavoq, tamaanga ikerinnarmut unissanasuiniarlugu tassa nipersua, nipersua tappavunga tassa kagimut. Tarrittorlu, tappavunga tarrittoq, qimmikassaakka tassanngaanniit massiutigalutik aallarama tatamittut ersinaq. Tassa nuukarpunga tassa taavunga. Iluavillu paasisaqarnanga. Uteriarama tamanna aqqutit atuarlugit soorunami qineraluarpunga takkuteqqissanasugalugu. Tassa takkuteqqinngilaq. Kisianni tassa malugisakka naapertorlugit isumaqarpunga nuanniitsumik kingunissaqartitsigaluarluni tikikkaanga. Kisianni tassa manna tikillugu malugisaqanngilanga. Taava kingorna Tassa naammattuuisarama kisimiilluinnaraangama kisianni. Angalasaramami aamma ilassarsiornanga. Nuannernerutittarakku pinialukkaangama kisima. Tassani kukkutaarneq kisimi apeqqutaasarami. Taamaallunga, taamaalluta qimussit arlaliulluta puunga amoornissap tungaanut qaannisaratta. Tappavunga pigaluarlungalu uteriarama siulliullunga uanga. Ippimmut, ippimmi taasarparput sinaava qanittualaarsuugami upernassarluni ikuarniarunnaarluni qattugaruttortoq. Takanunga uummukarama. Maqillunga. Qimmikassaakka sikumut aqqarteriarlunga. Sinaat tikikkakku maqanngeriarlunga sinaanut pillunga toora kappukkakku, tassa sinaanut peqqinnaarlunga toora kappukkakku. Aallaasinga piareerlunga uninngalersunga, nikorfallunga uninngalersunga. Maluginialerpara isikkama nalerpiaatigut siku assanneqartoq. Tasamuuna immatut. Ajornaqaaq, paatsiveerpara tassami aamma taama isumaqanngikkaluarlunga. Taanna ammut isiginiarlunga qissigileriallarakku sinaannguaq tassami qattugaruttorami isikkama siorna tungaaniikkami. Sinaannguani puisorsuaq nuilersoq isigalunga. Tassa taanna isiginiarlugu immaqaana allannguallariarama nikorfaninniit malariutigaluni nerfallarluni takanunga ammut aallarami nerfallarluni qiverami. Tassa saarsuaq tamarmi ungerlattugaq. Tassa isumataarpunga pinngortitaq taamaassinnaanngilaq sanaarsuaruna. Assorujuk qiiammertutut illunga soorluli oqarfigineqartunga angerlaannarit. Aallaasikassaaq piareersariarlugu qaangiussaq maqqiuteriarlugu tappikua qimminut ingerlavugut. Tikikkamaluaasiit naamik oqaluasaarnagu naamorluunniit ersinillu malugisaqarnanga. David Broberg angallamminik raajarniummik arfanniartarsimavoq. Taamaallutik tikaagullinniartillutik aamma tupinnartumik naammattuuisimaneqarpoq. Tamaani Imerissuup kitaani tikaagullinniarluta. Tikaagullissuaq asulu kusanarsuoqaluni kapigakku, kapigatsigu. Kapiinnarlugu sanngilluanngilarluunniit allunaasaq immaqa 24 millimeterimik sinissutsit kittorarami soorlu ujanussiaq. Kittorartorlu taanna imaat qamutilitaq puujaaginnarami soorluli attuumaneqanngitsoq apparsinnaananilu. Pigaluaratsigu, pigaluaratsigu malersukaarlugu taanna allunaasartarsuaq tiguniarlugu. Tigunagulu. Taava ullaajummanuna aallaleratta tuukkarneq marlunnik pigamik nutaaviit. Aappaani immeriarlugu aallaaqqinniarlugu. Taannaqaani seqqoraluarlugu. Tassa tikaagullimmut tukkaangami tikaagullimmut tukkaangami qummorluinnaq aallartarami ima akitarsui soorlu assatserisarsuit. Tassa qummorlu. Marloriarlugu taamaaligaluariga ernerma Hansip pilerpaanga uanga, uanga aallaalara. Tassa immeriarlugu, piareersariarlugu Hansip. Tassa siuttaa taanna pisoq. Seqqorpaa. Aasiit taamaalilluni tuffissani, tuffini isumaqarluta tassa toqullugu aallaavaa. Tulliini qummut aallarpoq tassa tuukkarsuatut tappuapilussuaq nakkaqaaq. Nakkarmat amualerparput, amualerparput pillugu, pillugu tuukkartaa kivikkamikku quleqattalu iluatuami pillugu nakkarput tuukkarsuaq sequmillutik. Sumillu attuuttaqaraanni naamerluinnaq attuussaqannga. Pigaluarparput, pigaluarparput taarsimmat allatut ernerimmat qimapparput tassa pisinnaajunnaaratsigu. Pisassaanngitsorsuaq. Ha? Pisassaanngitsorsuaq. Tassa taamanikkut Martinnguaq Broberg Jaaku Siuariina naamik naalagaalluni Aasianniit avannamukarpaluttoq. Oqaluullugu tassami illaatigalugulu oqaluppugu naamik paatsiveqartinnagu sooq taamaalissoq. Taavali aasiit siunnersorpaanga. Tuukkaa noorsua aaqqaternik atititsivigalugu seqqussuaq. Tassa illarpugut naammatsilluta tassa naamik. Sunersorlu paasinarpoq. Tassa tammarput taanna tikaagullissuaq taamatut tikaagullikkut sanaqarneq. Taava ukioruna taanna, ukiaq taanna. Assorujuk ajornartorsiutigigatsigit tikaagulliit. Assorujuk suna pilerlugu assorujuk pissarsiaruminaatsillutik. Taava ullut ilaanni imaattoq Tuumarsiili imaattoq kommunimi formandiulluni, borgmesteriulluni. Pilerpaanga ullaakkut Ilulissaliitsiartigut, kommunit Ilulissani saatsiminiarput. Ikkatta usiliuteriarlunga aallaruppagu Ilulissanut. Ilulissanut pigatta aatsaallimi niummata pitunngilarulluunniit kaajallakkatta kimmut. Uani Qaqqaliaq kitaatuaani aali imaat raajarniartarluta. Raajarniarluta. Kimmut aallaratta oktoberip aallartitsiartut tallimaani pigunarpoq. 19 qassiussuaq. 71 immaqa. 72-iunngikkut. Taava pivugut, takanunga kaliffissitsinni pivugut. Qaamanersuaq akisumulluni alianaassaaruttortoq. Nigitsivugut. Ullaanngoriartornermini assarnimi anorsaalukkiartortoq. Qalugut aserutallassimasut imaattumi. Laastimi suliarigaat ilama. Aquffimmi imaattorlu. Soorunami aqullunga sagunaveersaarlunga. Unnukkiartulerluni tassami isikka ajunngitsorsuugamik, manna tikillugu ajunngitsorsuugamik isikka. Qissigilerpara taavaana siutsinnut tarrilersoq, qisuminersuaq, Tassa tassunga sammiinnassagutta attussallutigu. Qissiarsuaq. Akerorsui sumut tamaanga puttussuullutik. Tassa isiginiarlugu assarnileriartorami qaraalaartartalersoq. Taanna qisussuaq isiginiarlugu, isiginiarlugu tassa angallammut attuuttussanngorlunilu uumasutut ililluni qissallariutigaluni imaattumut. Maliarpalummi pulagami. Tassalumi soorlu uumasoq. Anillaallunilu, anillaattorlu periassarakku ima annoraaq kummi. Qisoq taanna imaattoraa. Soorlu annanniarfigigaa. Taava tassa kingoqqiuteqqinnaarluni imaattorami. Anillaakkami nasaasaata katiniaranut allaat tamaasa isigaakka. Tassalu saakkiartorami uannut taanna kummi nasaasaq ilaa. Uannut saakkiartorami. Qivialersorlu qaraalanerup qararamiuk. Tassalu nuaqqanngitsoorluni. Ajornaqimmat tassa ammut nakakattaannaq laatsimiittut ilakka. Suangallugit pilerpakka annanniartuugunarpoq inuk. Takuara qisuminersuaq annanniarfigiga. Qaqillutik angallat kaavillugu piviusaaraluaratsigu, ujaraluaratsigu, sumillu takkuteqqinnani taanna qisussuaq. Tassa tammarparput. Ujaasigaluarpusi. Tassa ujaraluarparput. Tassami inuummat, inuttut isikkoqarmat. Taava allatut ajornaqaaq tassani kalikkaluaratta ajornaqimmat anorleratuinnarmat kalitagut qaqissinnarlugit angerlarpugut, tikippugut. Uanga assorujuk nuanniilliorlunga taamaattumik takulluni imaannaannginnami. Angalasuulluni imarsiortuulluni. Taava ullaakkut qaammalersoq silarsuaq pitsanngorsimariarmat avalappugut. Avalakkatta taanna kaliffissarput tikileraluarlugulu, imarsuaq pitsanngorsimavallaaqimmat takanunga avammut qaangerlugu ingerlatsiarluta siunerugamik ajornera tikaagulli. Ajorsaatigerujoorlutigit ukiaq taanna. Tikillutigu kaajallanngilagulluunniit ingerlaalaaginnarlutik. Aallaangakku qoorsuusaarami toqoqqinnaarlunga. Tassalu aallartilluta tikaagullinnut. Suna taamannarsuaq ajorsaatigigatsigit kusanaatsumik pitsutilersorluta. Isumaliortartunga. Ilumulli taamaattumik takulluni takunissaq imaattoraanni, ilimagereersimagaanni. Erseqqissumik qanoq paasissarsiorfissaagaluaq. Kisianni ima sukumiitigisumik paasissarsiorfigaluarparput. Angallat qulangarsorlugu tamaat kaajallallugu ujaasigaluarpugut sumillu ataatsimilluunniit takusaqarata. Ajoraluartumik tassa kusanaatsumik taamannak misigisaqartarpunga. David Broberg angalasarnermini misigisarsimasani taama oqaluttuarai. Aammali illoqarfik qimaamilaarlugu eqqaaveqarfimmi nuanninngitsumik takusaqarsimanerarpoq. Imalu oqaluttuaraa. Tassana isersimasut ilaquttagut meeqqagut isersimasut aallarama biilerlunga. Eqqaavimmi pigaama. Majorallalaariarlunga uteriartulaarsinnarlunga sanguutigalugu avannamut ingerlaniarlunga. Uteriartornera naammatsillugulu soorluli biilip qaani suna manngertoq tuppallattoq. Taamaaleriarmat unikkama. Unillungalu sanimut qiviariallarama taalliallattoq igalaakkut takullugu periallarakku matua talerperleq. Tassa ammariartulersoq. Ammartussaajunnaarlugu ima matusimasoq. Ammarlunilu, ammarlugulu tuinialeriallarami tassami inuttut takorloorsinnaavara. Kisianni soorluuna nuanninngitsoq. Takullugu nuanniittoq. Aamma siummiaqarami soorlu sakkunngisinnaasaminik. Assorujuk qiiammerlunga unikkama, uninngaannarama nikinnagalu. Killormut saalluni tassalu tarrilersoq. Tarrittorlu oqilisutut illunga soorluli kisimiikkunnaarlunga ilaqalerlungalu. Matu mapperiarlugu saamiatunginniikkami matua uanga. Nunamut aqqarama. Soorlu aamma aqqarnerpunga taamalu takusara taannguma nuanniitsigisorlu. Tassa aqqartungalu oqarpallattumik tusarpunga ersinak. Tassa oqaasii nuanniitsumik misigisanni oqaasersiara. Suminngaanneersorlu paasinagu. Taava ikigama taama oqarfigineqartutut misigisimallunga. Saamiatungalu sangoriarlunga aallarpunga. Attugaqarnissara soorlu suna sioranartoq. Tassani talerpiatungaatigut inuk isileraluarluni anisoq qaneruttormat. Tassalu angerlarlunga. Iserama isersimasunnguatta malugisimagaminnga ajortumik misigisaqarsimasunga. Allatut ajornartumik tassa suleqatinnut allaat tamaasa oqaluttuuppakka. Suna sumi takunnissimanera soorunami oqaatigisinnaanngikkaluarlugu kusanaattorsuarmik pineqarnera imaattorlu oqaluttuaralugu. Taamanikkulli malugisimavara. Taamaattumik misigisaqartartut inuit ernerlutik oqaluttuartarniarlit. atuasaartoq. Aaqqissuussuuvoq Salumina.